Kumetta Toophphiya giddon de'iya dere deretettatinne kochchati waattan issippe shiiqidi bonchchiyo kochchatu gallassay ha laytti 17ntta kayawu bonchchettiyagaa gidiyo wode Hawaassa ambbiya haggaaziyogan dumma dumma giigotun bonchchettana geetettidi naagettees. Gallassay bonchchettiyo wode hagaappe kase meezetidoogaadan dumma dumma giigoti polettiyageeta gidiyo wode Toophphiya xekkan Hawaassa ambban bonchchettanaappe kasetidi Tohossa dalgga manttiya giddon de'iya moottatuuninne dumma dumma allaanatun hadanikka dumma allaanatuuninne ambbaa aysotun gallassay dumma dumma giigotun bonchchettidi takkanaagaa Tohossa dalgga manttiya dere deretettaanne kochchatu zoreta keettaa huuphe dere doonaa mantta Gazume Lammi Wolaytta Talabizhiiniyayyo qonccissidosona. Ha laytti Toophphiyan de'iya kochchatu gallassaa bonchchiyogee ha laytti 17ntta yuusho gididi bonchchettees. Ha bonchchiyo baaliyayyo waanna gaaso gidiyagee Toophphiyan de'iya waanna maachchay woykko higge mengisttiya giyogee Toophphiyan de'iya kochchatu ubbaayyo koshshiya maataa, xiqimiya kase daro layttaa kochchati baaxetiiddi gam''ido dumma dumma ajanddata ha hizbbiyayyo zaaridi wasttinnaa gididi yiida ha waanna higge menggisttee maacettido wodiya guyye zaaridi be'anawu bessees, bonchchanawu bessees, dumma dumma ogiyan akeekanawu bessees giyogaara gayttidi bonchchettiyagaa. Kochchati bantta dummatettaa giddon bessiyo puulaynne issippetettay minnidi sinttawu baanaadan kochchatu gallassaa dabaaban bonchchiyogee daro maaddiyogee hagaappe kase wodiyan odettiiddi takkiis. Hagee haniyo wode eti issippetettaa bessiyogaappe aaruwan shaakkanawu danddayenna hanotan issippe geletti ekettidi daro aakki ayfidoogaa bessiyabatikka dabaaban qonccoosona. Ubbankka gallassay ha laytti Tohossa dalgga manttiyan bonchchettidi kanttiyo wode kiike kawotettaa woykko federaale aysuwa shoraa giddon deriyawu go''iyanne maaddiyabati aybeeshsha yaagiyagaa akeekaa cuccunttiyo daraphati sohuwan sohuwan polettana yaagidosona. Mantta Lammi gujjidi qonccissiyogan. Hibire biheeraawi federaalaawi sira'aatay Toophphiyan de'iya nebaarawi huneetaara maachchi oottees giidi qopettees. Hegaa giyogee Hibire biheeraawi federaalaawi sira'aatan metoy baawa giyogaa gidenna. Metoy daanawu danddayees. Gin nuyyo de'iya tefexuruwaawi hanotaara nu biittaara aysuwa, asaayyo de'iya aysuwa giigissidi baanaayyo hara hanotaa ubbaappe keehippe wossanyi gididi maaddiyaba giyogaa. Hegeeta heeran de'iya qofaa issi issi qofaa heeran de'iya lefa miyyeti doosona, dumma dumma oyshati doosona, asaayyo giltse gidibeennati doosona. Hegeeta giltse oottanawu bessees giidi betelay ha bihireseboch qen ba'aaliyara gattidi xekkan xekkan dumma dumma medireketi oosettoosona. Hegeeta heeran de'iya oosoy keehi aakkidi baana oottiyogee de'ees. Gallassaa gaaso oottiyogan dalgga manttiya dumma dumma heeran polettiya tobbiyan aysuwa shoray ekkidi yiido maadoy aybee giyagaa ciimman xeelliyogaappe aaruwan hara dichchaa oosotanne polo enotaa oosuwa oottiyogeekka qofettidi kanttiyogaa mantta Lammi erissidosona. Metootida asaa maaddiyogee de'ees. Limaatiya oosuwakka hegaadan oottiyogee de'ees. Suuttaa metootida asaayyokka qassi imettana mala oottiyogee de'ees. Hegaa mala oosota ubbaa oottidi baaliya bonchchanawu zigijjitiya oottidi deettees. Hegaappe aaxxidi qassi issi heeran heeran de'iya kochchata wokkaliya wokkaaleti issippe shiiqidi Hawaasan beettidi bantta hanotettaa, bantta maaninnetiya, bantta baahiliya ubbabaa erissiyo iddiliyakka medhdhiyogee de'ees. Yaaniyo gishshawu hegaa ubbaa oottanaayyo keehippe daro oosoy oosettidi de'ees. Hagaa aggaxaamiyan ha baalaa bonchchanaayyo oyqqido alaamay polettana mala ubba ubba asaykka oottanawu bessees, keehippe minnidi qaaxxanawu bessees giyogaa odanaassa. Toophphiya giddon de'iya dere deretettatinne kochchati adussa wodiya baaxiyappe guyyiyan demmido la'atettaa minttidi sinttawu efiyo ha dumma gallassay Baraata agina 29 1987 maarotettaa layttaappe doommidi maacettiyogan heezzantto kaya dere kal''atotu zoreta keettaa Gophphe konssoonuwappe guyyiyan ha la'atettaynne sarotettay maacettido gallassa gidiyogan bonchchettiiddi takkiis. Ha laytti baalaa bonchchiyo wodiyan Tohossa dalgga manttiya xekkan kuushshaa makkisoy Halaaba Qullitto ambban Baraata agina 25 2015 maarotettaa layttan simppoozemiya tobbiyan bonchchettana geetettiis.